Governu Timor-Leste husu nasaun produtór plástiku atu hamutuk buka solusaun ba problema poluisaun, nune'e labele afeta ba tasi. Iha terseira Konferénsia Internasionál ba Tasi iha Fransa, Governu Timor-Leste fó apelu ba nasaun sira ne'ebé prodús plástiku atu servisu hamutuk hodi kontrola produtu plástiku no buka solusaun ba problema poluisaun ne'ebé labele afeta ba iha tasi. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hato'o intervensaun iha painel tolu ho mensajen prinsipál kona-ba konservasaun no restaura fali ekosistema mariña, liuliu iha área kosteira no tasi kle'an. Ita hanesan nasaun ki'ik, nasaun illa ida, ita mós hetan problema poluisaun barak, husi hahalok ema nian iha rai maran, hanesan ita soe arbiru, fo'er, liuliu ba plástiku. E plástiku ne'e ita mós aprezenta katak ita iha programa mós ita-nia kosteiru ne'ebé hanesan ita komemora loron ba ekonomia azúl ne'e, ita deklara ba semana ida ita hamoos ita-nia tasi sira, mas ita mós aprezenta katak buat ida poluisaun husi plástiku ba ita-nia tasi ne'e, ne'e ita bolu dehan la iha nia border ka la iha fronteira. Ne'e duni além de poluisaun ne'ebé mai husi ita-nia ema sira-nia hahalok hodi hafo'er ita-nia tasi, mas mós ita aprezenta katak plástiku sira-ne'e mós mai husi nasaun sira seluk. Dala barak ita-nia tasi mós lori fo'er, hanesan plástiku sira-ne'e mai husi fatin seluk. Tanba ne'e mak ita, iha ne'e ita mós aprezenta hodi husu mós ba nasaun boboot sira ne'ebé hanesan produtór ba plástiku sira-ne'e, mós ita husu malu atu bele servisu hamutuk hodi oinsá mak ita bele kontrola no redús poluisaun husi plástiku ne'e atu labele afeta ba ita-nia tasi. Delegasaun Timor-Leste hetan rekoñesimentu internasionál hanesan illa ki'ik ne'ebé defende biodiversidade no enfrenta mudansa klimátika. Konferénsia ne'e remata ho adota dokumentu finál importante ho naran NICE Ocean Action Plan, ne'ebé sei sai oradór ba nasaun sira atu sustenta ekosistema mariña no ekonomia azúl sustentável to'o tinan 2030. Adriano Verdial, GMN.